в игре Викарио, который переводит мяч на... Всем просто стрельнули до штрафного майданчика, и Санчес, що не забуває, чи навіть Лаутаро Мартінес, він не забив. Невже це сейв від Гільєрмо Вікаріо? Забрало. Последний игровой эпизод первого тайма, и Милан едва не забивает, боже ты мой, ну, с такого угла попасть в створ. Единый пив, который...